Habis itu L4 dulu ya, sini. Nih, sini ya, 4. Oh, 35. Tekannya sampai dia putih. Tangan kan merah nih ini ya. Tekan tuh kan putih dia setengah. Itu ya 35 Pak ya. Nanti Pak lanjutkan di rumah, tak ajarin dulu Bapak ya. Habis itu yang tadi 2 jari dari sini. Ini kan dua jarinya dia kan sama saya kan. Jangan 2 jari Bapak, 2 jarinya dia ya. Ini pergelangan tangan. Ini kan? 2 jari. Ini. Oh. 3 jari dia. Itu ada ininya. Harus putih atau gimana kayak tadi? Sama gini, sama gini dia. Itu boleh, gini-gini juga boleh, gosok-gosok juga boleh, gini-gini juga boleh. Karena kalau tukang pijit kan gini-gini dia. Boleh. Itu yang kedua Pak ya. Kemudian titik LU1 di dada dia. LU1 itu di depan paru dia. LU1 buka bajunya. Ini kan tulang ini ya. LU1 sekitar sini lah. Nih. Enak rasanya diginiin ya. Ini kan? Enak ya. Ini sini. LU1 sekitar sini lah. Sejajar dengan tulang yang ke-1. Kemudian CP17. Kalau CP17 itu dia pertengahan susu kiri dan kanan. Nih kan sini. Nih CP17 sama juga. Gini boleh juga gini. Kalau di sini gini aja dia. Boleh. Terus itu apa CP17 dia di kaki dulu ya. Di kaki dulu. ST L6 L3 bukan mata kaki, ini mata kaki sini buka ini ya, buka mata kaki ya di sini. Oh, di bawahnya ya? Ya, nih di kaki, bukan mata kaki. Itu kedua kakinya? Iya, kedua kaki. Ini karena banyak nih Pak. Ya Pak, yang mana aja boleh digini. Bukan belakang mata kaki. Ini dia bukan belakang mata kaki. Ini ya. Tuh, habis itu satu sudah BO 15. ST40 yang tadi itu Pak. ST40 yang saya bilang tadi. Ini kan ini sama ini. Ya, di tengahnya ya. Nah, nih. 40. Kemudian ST36 boleh juga untuk daya tubuh Pak ya. Ini di 4 jari di sini kan. Kemudian keluar dia. Tuh, nih. Makanya kalau orang sesak itu kan dia diginiin kakinya sama dia lebih enakan kan. Ternyata di sini memang banyak titik-titik untuk pernapasan, untuk daya tubuh di sini ada. Habis itu ST40, sekarang ST36, ST40. Ini tadi ke 13 sudah. SP4 itu yang di sebelahan. Bukan pangkal. Ini data dasar. Di sini SP40. Ini nih Pak ya. Ini SP4 nih. Di sini loh dia. Nih Pak ya. SP4 ya. Di sini juga. Titiknya ada. Ya. Itu untuk apa? Sama juga untuk sesak. Ya. Nah, sekarang bangun sekarang. Ini BL13. BL13 itu ini di sini penjelasannya 1,5 cm
lateral cedera dulu di sini 1,5 cm. Ini kan di sini Pak ya 1,5 cm langgar sini ini kan terus keluar nih sini. Enak rasanya diginiin? Enak? Oh enak. Senang dia, enak ya. Nah, tapi nanti Bapak pijat-pijat di rumah aja, ya. Dia Pak ini. Ya, kalau untuk pilek kan sudah ingat tadi. Ya, itu. Sini sama sini. Hidung. Ya, nanti Bapak yang pijat biar kamu sembuh ya. Nah, sudah. Udah, terima kasih. Iya, itu dulu untuk sesak sama batuk dulu. Ya.